Ja. Tikilluaritsi. Ullormut unamminerit aappaat malinnaaffigisassarput, tassa arnat semifinalernerat malinnaaffigissavagut. I-69 Ilulissaniit aamma Aasiaat Volley Aasianniit. Semifinal tassa puljemi etsinngornikoq I-69 unammissavat, puljemi nummer firenngornikoq Aasiaat Volley arsartut. Siullermik I-69-imi ukuupput: Nummer 2, Tupaarnaq Lundblad. Nummer 9, Anna Siegstad. 4, Najannguaq J. Broberg. 8, Bibiane V. Johnsen. 5, Mila Rosing Larsen. 6, Belinda Lange. 7, Rosa Ostermann. 1, Pamela Ray May Ignatio. 10, Sara K. Wiemann. 12, Kimmernaq S. Eriksen. 11, Aimannguaq N. Larsen. 3, Hanne Siegstad. Holdledererivaat Nivi Olsen. Sungiusaasorivaat Nukannguaq Ostermann. Aasiammiut arsartussaat ukuupput: Nummer 3, Hilda Jensen Sandgreen. 10, Ajaja Jeremiassen. 6, Najattaannguaq Rosbach. 7, Dia Lange. 2, Irina Danielsen. 5, Magdalena Jørgensen. Sungiusaasoraat Karl Angutinnguaq. Unamminermi aqutsisuussapput imaluunniit tikikkartuussapput, tassa første dommeritut Anja Davidsen, anden dommeritut Elna Kreutzmann. Aallartinnissaat utaqqipajaaginnarparput. Takanna første dommer inissaminut ingerlavoq. Aallartinnissaat utaqqiinnarparput, tassa qeqqa aallartissapput. Semifinal immikkoortoq siulleq. Tassanilu unammissapput I-69 Ilulissaniit aammalu Aasiaat Volley Aasianniit. Tassa I-69-imi takusinnaavakka isersimaqqaartussat. Rosa Ostermann, Najannguaq Broberg, Bibiane Johnsen, Pamela May Ignatio, Belinda Lange, kingullerlu Anna Siegstad. Aasiammiut paarlatsissamaateqannginnamik taagukkakka tamarmik kiissersimapput. Taamaalilluni inissisimanera qulakkeeriarlugu takusinnaavara I-69 aallarteqqaassasoq. Takannalu piareeqqavoq I-69-imi nummer 9, Anna Siegstad. Aallartippullumi semifinale siulleq. Kikkut pointinneqqaassappat Belintap tippaa. Aappaatsooqatigiinnerminni Hildakkut arsaq tigunngitsoorpaat taamaalillugulu I-69 pointi siulleq pissarsiarivaat. Hallo? Hallo? Innariatta. Innariatta. Aap. 77-iminngaanniit. Aap, tassa maani aallakaatitsivimitsinni ungasinngitsumi Alipaaraq angutini oqaloqatigeriarlugu massakkut Innariatta aallakaatitseqatigissavara. Stiffip napparsimanerani peqqissiniappallanniassasut aamma taannannguaq. Aasiammiut inissiinnarlugu aana Anna siuartitertoq akunnattoortippaat taamaalillugu 2-1. Aammalu nummer 11 akornerlukkaa Aimannguaq Larsenip arsaq aniinnarpoq. Aasiammiut marloraarput. Arina periarnilu. Aasiammiut aqqi suli sungiulluannginnakkit tassa taakkartuinnassavat. Nuuttaannguaq smassiuvoq. Tia. Nuurat perianngitsoortippaat. Taamaalillutik siuarput Aasiammiut. Irina suli saavappoq. Aallartitsilluaqattaarpoq. Taanna pilluanut. Ja, suu. Niannguup. 3-3. Pamela May Ignatio aallartitsissaaq. Belintap assiisoq asseriartoq qulaatiinnarlugu inissippaa inoqanngitsumut taamaalillugu pointinnallutik. Pamela May. Tia smaseqaaq. Nuuttaannguaq. Hilda. Irina. Ajunngitsuulaarlugu Irinap. Attoramiuk anisoq kisianni. Pamela May aallartitseqqissaaq 5-3. I-69-imut. Nuuttaannguaq smassiuvoq. Imminut takornusartuulaarput. Irinakkut. Ippassaq unammisut maluginiarakku aammalu unammisaqattaarneranni Aasiammiut angivallaanngitsut taamaammat smassiilluaqqissaarsinnaasumik imatut peqaratik kisianni iligiittut tassa takorsuutillartuttut tigoqqaallutik. Suu taanna ilumut ukioqatigiit taakku anginngitsunnguupput. Unammisartoqatigiit. Taamatullu Målit naammattuummata naapitatik tamarmik ajornartorsiorteqattaalaarpaat allaat ilimananngivillutik taama oqaatigigaanni tassami ukiorpaaluit allaat unammisaqattaartartunut ajugaallutik massakkut semifinalerput. Uani soorlu eqqaassagaanni GSS ukiorpaalunni aamma pitsaanerni ilaasarnikoq ualimut nummer 5-inngorniuttunut peqataassaaq. Uku aamma inuttai nikinnikut eqqaasinnaavagut GSS massakkut allarujupput inuttai. Aap. Tassa aamma pingaarpoq isiginnaartunut taanna ilisimatitsissutigissallugu. Annap kuarniartuusaarlugu illuanorpaa. Immaqa illuanut. Pianip. Dias Messiu. Akannerluppaat. Uku malunnarpoq ukiut kingulliit ingerlannikuugakkit AVS-ermiut. Suli ilikkakkatik eqqaamallugit ingerlalluartut. Qujanartummi. Piani pilluanut. Irina. Ajaja. Jep. Annap aasariaqassavaa, illuanortariaqassavaa aamma Pamilap. Qulaatilaaginnarlugu Vivianip. Najannguup. Jep, inissiinnarlugu. Najannguup qoqqallallugu aagaluarpoq. Aava. Iserpoq. Iserpoq illuatungaanut pivoq. Ilungersornera taamaalilluni imminut akilerpoq. 8-5. Belinda Lange aallartitsissaaq. Inissiinnarlugu. Rosa Ostermann. Una spandi qeqqanut. Teqeqquinnarlugu. Qeqqanoortajaaraluarpaat kisianni aamma teqeqquit atorluarsinnaagunikkit. Pointinnakuttortajassagaluarpoq. Akunnattoorput. Camilla May aamma Aimannguaq. Saavilersoq. Saaqqatillugit normui takusinnaannginnakkit uanga. Uanga taanna atissaqartinngilaasara. Tunoriarpat normua takoriarutsigu. Nuup sakkortungaatsiamik. Ajajamut. Taama toqqallallugu. Tunuanut inissiinnarlugu. Aja Jeremiassen. Ila. Aap. Aamma aallartitsissaaq. Nap. Rosamut, Rosa anisiinnarlugu aamma. Rosa immaqa aallartinnialuusaalaariarluni smashi iluatsittalissappat. Suu. Suu. Ippassaq aamma arsarluarpoq Rosa. Suu. Aammami arsarluarnerpaatut oqagaavoq. Nammineerilaanni. Jaajap sakkortunaarlugu. Viviane Johnsen. Illuanuartariaqassaaq. Rosamut. Taanna uterteqattaarlugu ulapisippat. Isuanut inissillugu Pamela Maip. Taassuma ateqeqqut atorluartaramigit tassuunakkut pointinnilluuttarpoq I-69. Tassa malunnartarami aamma 9 eqqaani arsalernusaatitaqattaaleraangamik siuaraluttuinnartartut holdit amerlanerit. Taamaalilluni eqeersimaaraanni taama tunuanut pointinnaffissaqattaarsinnaagaluarpoq. Uku unammisut siuariartoortoortaramik taava tunui imaarlugit. Suu, aamma. Taamaalilluni aamma unammisut illuatungaasa atorluarsinnaasarpaat. Suu. Nipiani. Forsvariminngaanniit. Pamela. Aamma iluatsillugu asserneqarani. 12 9 I-69-imut. Sakkortunaarlugu Vivianip. 10-12. Nummer 7. Dia. Dia Lange. Aamma sakkortunaarlugu. Rosa. Saaverlualaavissorpoq. Nitsinut qaninaaraat. Tassa aamma Rosa saaverlualillaraangami ingerlatiinnalertarpai. Sunaaffa timersortarfik aamma nipaarutipajaarsinnaavoq. Tassa taama. Aamma akangerluppat. Hilda. Illuanut. Tassa modtagning apeqqutaasartorujuugami saavani nitsisaani silluarniaraat. Agguaasumut iluamik tunniuttariaqarami. Suu. Pamela May assut overblikkigipput taama oqaatigalugu. Ilumut. Inoqanngitsunut inissittaqattaarujoorpaa. Taamaalilluni Aasiammiut team timeout qinnuteqarpaat. Sekundit 30. Makkulunniara tamualaarniassaanganagu. Naamik, ullaanngilaarpara taakkutornissamut. Massakkut Rosa suli saaverpoq. 16-10. Naattaannguup Beach modtagningeriaraluarpaa. Tassa taanna iluaqutigivittarpaa sassallaraangat nummer 1, I-69-iminngaanneersoq. Illit atii ilisimanerugunarakku. Qanoruna? Nummer 1, aap. Pamela. Pamela, okay. Pamela May Ignatius. Modtagningi kingulleq Aasiammiuninngaanniit nitsinut qanippallaartooqattaartoq. Annaasaqattaarpaa taamaalilluni. Rosa saaveqattaartuarsinnarpoq suli. Taava eqqartorsinnaagaluarpaa sakkortuguneq Rosa ilaa tunualaarluta. Suu. Qummooriarluguluunniit immaqa. Suu. Modtagningi. Suu. Naarit. Belindap. Inissiinnarlugu. Hilda Schmidtiuvoq. Tunuani Ajajamut. Forsvarimi smassiisussanngorlugu. Aappassaa Najannguup taamaalillugu angumereriagaa pointinnappoq illuatungaanukarnermini. Aamma angumerseriavittarneq taamak imminut takulersinnaasut takutippaa. Suu. Illuanut, illuanngitsoorpaa taama. 21-10 I-69-imut. Nataannguaq qeqqaniittartuunngikkaluarpoq, sinaaniittartuugami, taamaattumik ilaatigut qeqqaniittut sukkangaatsiartartussaagami, sukkasuunnisaa sisartuugami qeqqaniittuusoq. Joo. Taama ilikkariartuleraluarpaa kisianni sinaaniittartuugami Nataannguaq, taamaattumik ilungersunalaarsinnaassuuvoq Nataannguulluni tassaniilluni aatsaat misilillugu. Ja. I-69-imi paarlaapput, Najannguaq qanivoq. Iserlunilu. Rosing Larsen. Nummer 1. Milla. Aap. Milla. Milla Rosing Larsen, ja. Ja. Aamma taamaalippa. Milla hiivarillaqqittorujuttuuvoq, eqqaamaniarpara inuusuttunnguuvoq. Kisianni massakkut soorunami I-69 allamik hiivaqarpoq. Taava massakkut sinaani unammeqataasut inisseqqaarput. Rosap akornerluppaa. Ussersorpoq sangajoraaramiuk silaannarmi arsaq. Nataannguaq periarpoq. Sakkortungaatsiamik saaverpoq. Irina. Ingerlaannaq illuanut aamma pakasariaraluarpaat. Tunumut. Pia. Iluatsinngilaq. Pia Lange. Illuanorsoriaraluaq ilaa. Suu. Aallartitsissaaq Anna Siegstad. Ai. Oqaloqatiginngitsoornerup ilaatigut kingunneri tassa. Tunuani periarfissaginnerugaluarpoq tigusinissaanut. Tassa Pia, Pia aalleraluarpoq. Suu. Suu. Iluatsippaa Ajaajap. Ajaaja Jeremiassen. Nitsit eqqoriarlugit akeqqat arsaaffianut nakkarmat pointinnapput. 15-23. Irina periarpoq. Camillap. Iluatsillugu. Tassuuna assersuarneqanngikkaangami saavani iluatsitaa annertungaatsiartarpoq. Pamela. Pamela, suu, Pamela May assut pointinik pissarsiorpoq. Aammalu aallartitsissalluni massakkut. 24-qarput, arsarlu aana iserpoq. Aappaaninngaanniit arsaq. Aamma Unammersuarami illuatungaani. Pamela aallartitseqqissaaq. Iluatsinngitsoorpaa. Milla. Milla Rosing Larsenip. 16-24. Sinneri saavertariaqassavai. Tassa. Innap Vivianimut. Illuanut. Millap aappassaa isertuinnarlugit. Suli akissaqalaarput. Taanna, 17-24. Milla aamma arsaqataasorsuunannginnami taamaalillugu aamma isertinniarsarigunarpaat. Vivianip. Illuanoortariaqassavaat, aamma iluatsippaat. Inuanut. Milla. Milla, aarit. Kissappoq. Nitsinut qanippallaarpoq. Roosap tigusaa. Aasiammiut attaneraarput. Anguniippaat. Saavertoq. Hilda. Ja. Inuanut inisseriarpaa. Aasiammiut aallillaqqissuupput assut imminut ikiorlutik. Irina. Aja. Illuanooqattaapallaanneq. I-69. Isertartuallaami aamma. Nattaannguaq nakuuallaarluni anisittoarpaa. Nattaannguaq Rosbach anisikkamiuk. I-69 25-raarluni immikkoortoq siulleq ajugaaffigivaat. Akerai atteneraartut. Minutsit pingasut uninngalaarluta katsiuteqqissaagut. Unia immikkoortup aappaanut aallartissaagut. Immikkoortoq siulleq I-69 ajugaanikuuaat. Massakkut immikkoortup aappaani Aasiaat Volley aallartissaaq, takannalu piareersimavoq nummer 2, Irina Danielsen. Ukunammissutit kiatit iluartaramik saavatigut normoqarpoq. Suu. Tamarmik amerlanerit. Atini taaguisinnaalerulissaanga massakkut. Massakkut. Aasiammiunik normut ersipput tununngasut. Kiillasmasivoq. Illuanortariaqassava. Inortuulaarpaa aamma. Pointi siulleq immikkoortoq 2-mi Aasiammiut pissarsiarivaat. Irina periaqqippoq. Camilla May inissiinnarlugu aamma sakiatigut eqqoramiuk utoqqatserfigivaa. Assaatigut una tigunerluttuarlugu assani annersippasippara. Ai. Pia Smithsivoq. Pia. Illuanortariaqassava aana aamma iluatsippa. Illuanut. Belinda sakkortungaatsiamik massaarluaraa iluatsippaa Aasiammiut aamma Belinda. Anisiinnarlugu. Hilda. Massakkut perialerpoq. Jensen Sandgren. Nummer 3. Aamma ajunngivissamik illuanortariaqassavat. Annap. Pamela. Kiisami iluatsippaa. Nilla. Nillap. Katinnersoqattaariarlugu iseqqaarami. Massakkut pointinnappoq. Pamela May. Aallartitsissaaq. Nitsinut qanilaarlugu modtagerisarami. Taamaalilluni hæverami piuminaalluni hævernissaa. Iligisartik ajornartorsiortittoortarpaat taamaalillutik. Takanna nummer 5, Magdalena Jørgensen. Arsaq anisiinnarlugu. Belinda Lange. Aallartitsissaaq. Asa. Aamma nu. Patsiinnarlugulu paasigunarpaa ajortoorluni. Aja, massakkut perialerpoq. Aja Jeremiassen. Saaverluaqattaarami. Sulimi aamma ajunngilaq. Bibianimut naatsumik. Illuanut. Uani Nitsi saavani Dia tunualaariarluni pissikuttoorsinnaagaluarpoq. Nitsimut qaninaalaartortarami smissiiniartillugu. Aap. Rosa, Nitsi eqquinnarlugit. Ippassaq patittaallualaavissoraluarpoq. 5-4, ila. Suu. Tassa. Dia. Illuanut Hildap. Rosa. Tassa Dia ajoqutigilaarsinnaavaa takusinnaavara tunualaariarluni arpalersukuttoorluni pisseriarfissaq massiinissani. Taamaalilluni pissinngitsuulaartarpoq. Aap. Timernissartaa tassa apeqqutaasarnermik. Taanna tunuariarluni sinaaniilluni sakkortunarnerama. Suu. Soorunami taanna volleyballtertartut atortorivaat taava siumut saassussipiloorluni. Tassaniinnarluni pissinnissaq imaat sakkukinnarnerusarpoq. Millap aallartillualaavippa aninasoralugu attunngikkaat imaluunniit akunnattoortillugit akeqqani. Aallartitseqqissaaq Milla Rosing Larsen. Saaverlualaavissorpoq. Akoruminaatsumik. Aajap iluatsinngikkaa. Pointinnaqqipput. 7-5. Nildas nassivoq. Atorpallattara. Aamma maqqungujussimasara. Modtagning tassaniitillugit tunuaniittut tunigunik, tassa iluatsitsinerusarpoq uunga siorlerpaamik tunniunniarsarinagu. Taamaalluni pointinnannissaq annertunerusarpoq. Rosap. Assavaat. Tujaava. Illuanut aamma naama. Mattalinnguumuna annaatseriaraluarpoq. Mattalinap. Annaatinngitsoorpaa Bibiani. Aallartitsissaaq. Mittannguulluunerpa. Mittap, torrallallugu. Torrallallugu. Inuanut inoqanngitsumut. Akeqqami paanianut nakkartippaa. Mittannguaq aallartitsissaaq. Taama kilungersorluni arsaq tiguniariarlugu saavimi ajutoorlugu assut uggornarunartarpoq. Tassa. Aamma qulaatinngilara. Smashernissaanut qaninaarpallaartuulaartaramik. Suu. Nitsinut. Ingammik tunumut saaverfissap periarfissaa nikitsillugu saavi qulaannissaa qulakkeertariaqarpoq. Suu. Rosa. Ai. Outimik nilliagaluarput Aasiammiut kisiannili arsaq iserpoq. Teqeqqissaannguani inissikkumiuk. Nå, tassa. Anisippa. 8-11. Irina Danielsen. Aallartitsilluarpoq. Camilla, inissiinnarlugu. Tassa taanna. Saavaniileraangat eqqumaffissarujuusarpoq, saavaniittuulluni. Taajuisinnaagami aamma kinasusinnaavaa. Taava. Joo. Taamaalilluni imminnut eqqaamatilaarsinnaagaluarput. Taava paarilluagassaagami aamma pilinta illuatungaaniikkami. Dia smasherpaa. Milla. Milla. Millamut. Ja, ja. Anna. Pisissinnaannginnami tunuaniikkami. Uteqattaartuatsianngorpoq. Pilitap. Ajaajap, nitseqquinnarluit. Soorunami inua ukkuaqqaq. Aap. 13-8. Anna Sistai saaverpoq. Linda inissiinnarlugu. Aaja inorsillugu. Uku arsaanni annaasillaqqikkamikkit qeqquinut atuiniartorujuupput illuatungaaninngaanneersut. Aap. Tassami sanngiiffiusinnaasut ujartortariaqaramik. Tassa. Nuannik. Pia. Nathan. Sakkortunaarlugu. Arsartuit saaqqi isigeriaraanni ippassaq maluginiaripput arlaannaalluni suli TV angusimanngikkaat Aasiammiut. Ukiut. Suu. Uku peqareerlutik ingerlaarnikuupput aamma taamatut suli ingiaqatigiipput. Ilinniarnertooqarfimmi Aasianni ilinniarnertuunngorniarmi ilinniarfiupput. Tassa ilagiinnarsinnaagaluaruni suli. Aamma mattutsikkiartorusaassagaluarput. Tassa anginngitsunnguugaluarlutik akersuussinnaaneq piigunikku aamma suli pisseriarsinnaanit tunualaarlutik. Taanna assut massiinissamut aamma pikkoriffigilersinnaagaluarpoq. Taamaakkaluartoq taama ukiukitsigalutik anginngitsunnguugaluarlutillu. Tassa aamma siorna akersuuttorujuupput. Tigoqqaapput. Suu. Massiisarlutillu. Nuanneq. Uku meeqqani ingerlaartut taamatut inersimasunut ikaarsaartut amerliartornissaat neriunarpoq. Aamma suppiallu amerlanerisarput meerartaqarlutik aamma taamaalioqqissinnaagaluarput. Anna Sistai aallartitsivoq. Aajap. Irina. Meilap inissiinnarlugu aasiit. Nathan, isumaqarlunga qulaakkaa. Nathan qulaatinnilaarpaa. Aallartitsilluaqattaarpoq. Aana arpalersuarluni siumut patillualaarpaa. Irina. Illamut. Aarit. Tarpallallugu. Assiisut. Qulaatilaaginnarlugu. Viviani inorsillugu. Nummer 3, Hilda Jensen Sandgreen. Tupaarnaq isersimavoq I-69-imi nummer 2. Aamma taanna hæveritut atortaraluarpaa. Uku peqatigiararpai illuatungiminiittut. Aap. Suu. Nummer 2, ila. Nummer 2, Tupaarnaq. Tupaarnaq. Ja. 17-9. Kunnattoorpoq. Suu. Hæver siumukangaatsiartussaassagaluarami una nikinngeriarmat mattaliit akunnattoorutigilaarpaa. Aap. Nattannguaq. Irina. Pia. Tupaarnaq. Ila. Isikkamini iluatsingajappa. Tassa aamma oqaloqatigiinnissaq pingaarami kina tigusilerpataa illuatungaa illuapallalluni iluarnerusarpoq. Nipeqarani tiguseriarniaraanni arsaq paatsooqatigiinnermi pisarpoq. Volleyballimi uanga aqqaanniunneq. Aamma timersuutaagunarpoq. Tassa. Oqarneq illit ila, illit taannaanngitsoq uanga. Suu. Tassa eqqaavarput aamma unamminerit siuliit ilaanni illertoqarneq ajorpoq. Suu. Uangaartarpoq. Camilla May. 21-qqapput. Aamma. Ingerlaannaq utertippaat. Mila. Tunuaniit Niattaanngooq. Annap ava Viviani. Tassa illuatungaanuinnartooraangamikku akeqqatik illuatungaasa arlaannaataluunniit periarfissittaramikku saassunneqarnissaq ilaa. Suu. Hildap. Taanna tassilluni itsequlaateriaraluarpaa inissiinnarlugulu. Itseqquinnartorpai. Ajunngitsunnguulluni aamma. Tassa. Eva, angungajakkaluarpaa. Tiap. Tupaarnit illuatungaanuaraluarpaa kiisami. Iluatsikasakka. Tassa arsarsuaq puleriasaarami. Aatsaat saaveqqissaaq. Mattali. Ja, ja. Tunuani. Tassa. Rosa piareersimasorujuugaluarpoq. Unamminermi siullerni aamma maluginiakkatta ilagivaat qulaatsikkaangamik ilaasa kukkullutik illunut saariarlutik angoriarpallattoortaramik ilatik atorngusiinnarlugit. Uku aamma apeqqutaagami sinaaniittut nikiffissaat taakku ilikkarsimagaanni aamma kia taava tunuanukartut tigussavaa. Suu. Viviani. Ai. Aamma. Iserpaa. Suu, iserpaa. Ilinnasoralugu tiguunngitsoorat. Tassa arsaq malittariaqarami takullugu sumiinnersoq aatsaat tassani anisut takugaanni. Aamma. Anineqartariaqassagami. Aja, aja. Volleyballimi aamma oqariartaatsit ilagisarpaat isumaqassanngilatit nalussanngilaq anisoq. Suu. 24. I-69-imut. Setbold ataaseraarunik. Immikkoortuappaa iluaffigissavat. Tupaarnaq periarpoq. Hildap. Rosa. Arina. Tunumorsorpoq Rosa. Taamavallaartuulaarluni Naitaannguup. Naitaannguup. Ukorpa. Taamaalilluni 25-eerarpoq I-69. Aqqaneq-marloraartoq Aasiammiut. Immikkoortuappaat. Ajugaavaat. Immikkoortup pingajuani uteqqissaagut. massakkut satsi kingulleq. Uku arlaat aviisat ajugaariasaanngippat. Anna aallartitsivoq. Unamminerit immikkoortut siulliit marluk assigipajaarlugit Aasiammiut tigoqqagartik nitsinut qaninaaqattaarpaat, taamaalillutik imminut ajornartorsiorteqattaalaarlutik. Tassa Heeva aamma piuminaattaramik taamaattoq arsaq tigunissaa. Suu. Aatsaat taamatut. Pamela May. Teqeqqumut inissiinnarlugu. Anna Siegstad aallartitsilerpoq. 2-0. Hildap illuatungaanoriaraluarpaa iluatsinngitsumik. Aallarteqqissagunik modtagningitsit aaqqittariaqarpaat AVS-ermiut. Hildap. Ajaaja illuatungaanoorpaa. Ai. Toqorneq nitsip quinnerlugu. Malugiarpara AVS-imi taagugut aat. Aasiaat. Nå, aat. AV, AS. AV. AV. Assigiippajaaramik. Suu, Sisimiormiut taaguutaannut assigiiriarmat. Ila. Aasiaat volleyballtimik Aap. taagugatsigu. Aasiaat volley. Akunnattuungannginnerussammata tusaasut. Aap. Aamma CFR-toqinagama. Aamma, ja, iluatsinngitsoorpaa. 5-1. Pamela May Ignatio. Aallartitsisaqattaaleraangami aamma. Hildap. Taamannariarsinnaalluni. Aamma iluatsinngitsoorpaa. Erinap. Tassa Aasiaat Volleymiut modtagningitsit aaqqinngikkunikkit saassussisinnaannginnami. Uggornalaarpoq taama oqaatigalugu uku massakkut inuusuttuarannguit isigalugit. Bænkianullu qiviaraanni. Trænerisumik aqutsisinnaasumik, oqaluussisinnaasumik, misilittagalimmik aqutsisoqannginnerat. Tassa, taama isikkoqarpoq. Joo. Aamma Anna iluatsinngitsoorpaa. Joo. Tassa takusinnaavarput holdi sorliittuni ajornartorsiutigisara nitsinut qanippallaaraangat Heevarima uanga. Illuanut Manilap. Kiisami illuaq. Viviane inissiinnarlugu. Soorlu oqarluassaavi sakkortuppat aqulaassagami illuatungaani qanoq inississuugut. Taava taamaallaat modtagningitsit qeqqatungaanut nitsinut qaninaarnaveersaarlugit inississagaluarpaat. Tupaarnaq periarpoq. Aammalu nammineq iluatsinngitsoorlugu utertoq. Meettaannguup torrallappaa illuatungaanuukkuni. Mattaliit perialerpoq. Nitsi angulaaginnarlugu nakkartillugu qasuarianngitsoorterpaa akeqqani. Patsisissarsiorput. Nateruna qillerpallaaq nikinngitsoorlugu. Takanna asaasupilussu. Allarterisupilussu. Atat. Suarittarpaa qummoorluarlugu. Arit. Arit. Siunnersuuttuarsinnarput. Annap. Camilla May illuanut. Aamma. Rosap. Hilda modtager. Mittannguaq illuanarpaa. Millap. Milla. Inissiinnarlugu. Millap. Millana Karu Pania. Karu. Karu. Aamma AVM-imi sivisuumik ilami klubbini arlalinni. Volleyballillammassuunikuuvoq. Jep. Atornerlukkaa, ja, jep. Uani aamma. Taamaattoq angajoqqaat tassami angajoqqaat volleyballitertarnikut ataasiinnaanngunanngikkaluarput. Suu. Milla. Siuliini aamma takuagut. Suu. Ataatani unammiga. Tassa taama. Ai, ai. Annap. Rosa. Rosa. Ungussimasaqaq. Nuantaramilumi iluatsillugu. Tassa linjaqqissaartaramigit aamma rutineeriugami qangali taanna nunanullu allanut unammisartuulluni. Aap. Unammisaminut naleqqiullugu piginnaasaa annertuneroqaat. Aasiammiut tigusussaanngisorigaluarlugu sunaaffa nammineq saavertussaallutik. Omsaaverput. Omsaaviuna? Suu. Aamma titarneq tummalaarunaraluarpaa tasamani. Suu. Periarfissakikkami avani illuatungaani periarnissami. Annap. Rosap itseqquinnarlugit. 7-9. Tassami Rosa ernera I-69-imi unammeqataavoq. Angutini. Aap. Aamma attorpaa. Aammalumi iserpoq. 8-9. Ataasiinnarmik nulerpaat. Naligiippajaarsinnaasaraluarpoq iluatsitsilluaraangami Aasiaat Volleymiut. Avasinaarpallaalaartaramikkit agguaasut. Smassigassanik tunniussigaangamik. Aamma Heevaratut ersarippallaartilaarlugu annaateriannaangamikku illuatungaanorneqartoq. Illuatungaminngaanniit. Suu. Tiiap. Spandimooqaa. Iluatsillugulu. Timeoutimik inoqqaasut. I-69. Ilungersulaarsimanermut kiagussimapput taamaammat natsi. Sekundit 30 suna eqqartussavaat. Tassa uku illuatungaani siuarsimanertik qanoq taamaaginnarnissamut sumununa sunaana iluatsissagipput. Modtagningit illuatungaanuugassallu taakku immaqa tigoriaannaat mianersuutilaassavaat. Uku I-69-ikkut annaateriannaasaramikkit Aasiaat Volleymiut illuatungaanuugaat Heevarianinngaanniit. Allannguuteqaratillu iseqqipput. Takanna Ajaja Jeremiassen aallartitsissaaq. Aallartitsilluavittarpoq. Marianep inisseriaraluarpaa. Marianep. Helt. Rosa. Jep. Tassa mianersulaartussaagaluarami qeqqanut katersuutilaartarami Asia Vuolermiu taava teqeqquit ammartoortaramikkit. I-69-imut takusinnaanngortillugu sumut arsaq inisseriannaavarput. Tiap torrallallugu illuatungaanarpaa. Pia Lange. 11-10. Aningunaraluarpoq ila. Tassa nalorsarutta. Suu. Nalorsarutta tigussaaq aqartarnitsitut. Tiap smasherpaa. Rosa. Torrallallugulu. 11-11. Rosa Ostermann. Aallartitsissaaq. Saneqqittoorpugut aasiit. Tassa Rosa eqqartortariaqassuaa illuatungaani sakkortupput tunuani modtagisussat eqqumaffigisussaassuaat. Qummut taamak. Eqqumanaalaarpa Hilda. Uku tiløbertik amigaatigilaartaramikku sinaani saassussiniartut pissiinnartooraangamik pissingaalluinnaq ajoramik. Suu. Kisianni tunualaariarlutik smashiartoraangamik pissingaallussinnaagaluarput. Kinguaraluariarlutik målinik pingasunik siuarput, 14-11. Aamma. Aamma aappaatigut soorunami oqareerputit aquttoqanngitsoq ilaa. Taamatut periartoq, oqarniartugut ulluinnarni ingippoq. Unitsinniarlugu timeout atorneqarsinnaasarput. Suu. Taava uku unammisut angutitaa aatsaat naammassigami. Sungiusaasuat ingippoq ikiortaalu. Pipiat. Anisippaa. Maluginiassavarput sungiusaasertik bænkimut ingimmat arlaatigut. Ila. Iluaqutigissanerat aamma. Niattaannguaq perilerpoq. Saa. Tupaarnaq. Tupaarnaq. Miila, aana tunuani Miila. Suu. Suu. Rosap tigulluarpaa. Tuanorlugulu. Aamma smasheqaa. Tupaarnaq naava. Tupaarnaq. Aarit kiisami iluatseqaa. Torrallattaqaa. 16-12. Anna Siegstad perialerpoq. Niattaannguaq. Ila. Tupaarnaq kissattoorutigisimavaa takanna. Pia. Aamma. Ilumoornerluttuulaarpa. 13-16. Irina periarpoq. Aamma anisiinnarlugu. Taamaakkaluartoq qajassuunnagu qungujullasarpoq. Tassa. Sammiuaq. Ja, ja. Tuparnap. Katilluallassorpaa. Tuparnap iluatsinngikkaa nitsintuinnarluni anivoq. Kuullu periarpoq. Milla. Milla. Illuanut Ajaajap. Kortsmas Vivianimut sakkortusariaqanngilaq. 18-14. Tuparnaq Lundblad aallartitsissaaq. Aallartitsillualaavissorpoq. Illuanut. Tia illuanarpoq. Mattaliit aamma qulaatiinnarlugu. Itseqquinnarlugu. Timeout sungiusaasuata Aasiammiut. Tassa Tuparnaq aamma attakkui ilagisarnikuuvugut inersimasuni unammisartuugallaratta. Inersimasuugallaratta. Inersimasuugallaratta, massakkut inersimasorujuunni aamma unammersuaratta aamma nuanneqaaq Ilulissaniikkatta. Suu. Timeout. Massakkut oqaatsit assigiinngitsut ataatsit utoqqaavusi ilaa uffa nammineq utoqqasaaqarpoq, utoqqaqarpoq, oqaatsit iluamik atoraanni aamma eqqortumik. Qanoq tigorusunnerlugit apeqqutaavoq. Tassami. Ja. Immikkoortut pingajuat, N-69 nitteneqarluni siuaqqavoq. Tupaarnaq Lundblad aallartitsissaaq. Sukkortungatsiami aallartitsivoq. Pia nitsinuinnaqalunga. Tassa sakkortuumik aallartitsineq aammalu akeqqanik aallartitsigaanni akeqqanik presserineq pingaartorujussuuvoq, taamaalilluni saassussitsinngitsoortarpoq. Suu. Modtagningit ingammik tunuarsimaartillugu hæverimut inissinniarnissaa ajornakusoorsinnaasarpoq, apeqqutaalluni hæveri qanoq ilaa pittarujussuutiginersuit. Aallartitsilluaqattaarpoq. Jep. Milla. Piumavallaartuulaarluni tunuminiittut tigusussaq aamma puigorneqalaartarami saavaniittuulluni. Arlaleriarlugu tassa takusaqattaareerparput aamma takoqqittaqattaassagunarsimarput. Tassa. Viviane Kortsmas aammalu iluatsillugu. Suli Tupaarnaq. Tupaarnaq saavingaalluppoq ilaa. Saavertuarsinnarpoq. 23. Ai. Tusaasimavaatinnguammat. Nammagiliisoorpoq. Mattaliit. Ja. Magdalena Jørgensen. Irina. Attoortilaarpoq imminut. Aamma ajunngitsumik illuatungaani hævere forsvareqarluni nutaamik hæveersoqaraangat aamma uani iluatsippaa Aasiammiut. Ja. Uani Tupaarnaq aamma iluatsillugu. 24-17. Sæt og matchbold. Pointi ataaseq. I-69 ajugaassavaat unammineq. Mila Rosing. Rosing Larsen aallartitsivoq. Rosap aalajangissavaa. Dia tigulluariaramiuk. Vivianep aalajangerusummeralluarpaa. Aap. Anisiinnaqalugu. Iluatsinngilaa. Aja, aallartitsissaaq. Tupaarnaq Thomsen. Aamma tiiqquinnarluit. 19. 24. Merinap. Diap. Niittannguaq. Musa. Suu. Rosap aalajangerlugu naamik aalajangerlavoq. Erina illuatungaanoorpaa. Bibiani. Aamma naamik. Hilda. Tunuaniit Hilda. Anisiinnarlugulu. Aamma illu I-69 25-rarluni ajugaavoq. Aasiaat Volley nitteneraartoq. I-69 finalimut annguppoq. Aasiaat Volley trinngorniutissaaq. Pilluaqquagut. Unamminerit tullii nalunaaqutaq pingasut qeqqa aallartittussaapput, tassanilu isiginnaassavagut imaluunniit malinnaaffigissavagut. Kikkut? AVI aamma KTVI. Ja. Arnat. Qujagallarpugut maanngaanniit.